Vei kemuni ga na lewe ni vanua, sa vakarau tu oqo na nona idabedabe eratou na Viti FM. Ratou vakarau vakayagataka na kedratou vakasigalevu na tatavu na ika vata kei na nona idabedabe ga ouch mama qo. Na noqu yau ya, keirau me mosi vata na noqu. Vinaka, ni sa bula vinaka turaga na marama, cauravou, na goneyalewa. Vinaka vakalevu Pacific Island Food Revolution, kena vakaraitaki tiko yani vei kemuni na isaqasaqa ni kakana ena veikoro ena noda vanua. Rogoca, au sa tu qo ena loma ni koro qo Muivusu, ena bati ni baravi totoka talei. Kevaka iko raica yani qo na vanua au sa na lako kina qo, au vakatekiteki meu qai takoso i wai. Ia, au na sega tale ni qai taura vei keda vakabalavu na gauna, au sega wale ga ni qai vakaraitaka yani na kena saqari ena loma ni vale. Qo meu sa takoso sara ga ena yanuyanu, kau sa koto vata na noqu lawa meu sa takoso ki na yanuyanu oya. Nikua ena caka tiko na tatavu ika. Rogoca qo, siga o Namuka mai Lau. O keitou tiko la qo e sana qo. Tou na lai tatavu toka i matasawa. Io. Ena veilukuluku ga tou na lai tatavu toka kina. Na waqa rua na buka. Right. Dou na qai gole mai qai lai tala toka na lawa. Donu. Me rau na qai tou lako yani. Sa tu ga na qilaiso. Na ika ga ya qai lai vakavuki ga na dela ni qilaiso. Raica ya na veiwekani, e vakavuna sara ga mo karamaca, va. Vinaka vakalevu Pacific Island Food Revolution. Ouch, Pacific Island Food Revolution. Sa qai vakadua sevu ni gauna me keitou lako mai tuba, me mai vakaraitaki sara ga vei kemuni ena kena qolivi na ika, ena kena lai kau mai na ika mai tavu, ka keitou mai butuka tale tu ga qo na yanuyanu era dau mai vakatakakana kina ena vuku ni kena mai tavu na ika ena siga nikua. Na itukuni au taura rawa. Io. Na neitou Kalou vu, e kena waqawaqa na dadakulaci. O. Io. E yacana o Tawa. E dau tukuni ni dau vakaitikotiko voli ena yanuyanu qo. O ni raica au sa tara toka qo e dua. E sega soti sara ni dau veikati. Ni rawa ni o ni tara ga, ni kakua ni rere, raici kemuni tu o Viti. Ei, ei. Tara, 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 tara. Masia sara na yanu. Ka niu sobu mai au rai vaqo, rai o tinai Debora ga sa tu qo. Oqo e mai rogoca tale ni yacana o Ouch. Au sa vaqo, man. Sa. Sega ni dua tale na spare yanuyanu tiki. E levu tu na iwalewale ni tatavu ena noda Viti, ena noda veiyanuyanu, ia na kena oqo, na veiwekani, keitou sa vakarau tu qo na moli, na rokete. Ni oti qo sa vakarau, sa waqa tu qori na buka vei noqu yaca. Raica sa waqa tu qori na kena buka, na gauna ga sa na tavu vinaka na tavioka. Lutu vinaka na buka qori, ko sa na raica. Na tavioka sa na rogorogo me vaka me e crunchy. Sa keitou biubiu qo me sa vakarau tu qo na lawa. Me keitou lai bala lawa ena dua na yasa ni kona ni yanuyanu qo. Na tala tu ga ena se bati ni wai ga qo. Me rawa ni lai vakayagataki kina na buka sa waqa toka mai vanua. Caqira sa tu. Qo, ira. Au jira sara. Sa bala tu qori na kena lawa. Au sa vakaraica tiko ga qo na levu ni ika lalai, rogoca. Size vaqo, size vaqo, ra sa caqera tu qo. Da vakavinavinaka tiko ni kena caka tiko na tabu ena veiwasawasa. Da raica na ika era dro mai. Dro mai vei au, au domoni kemuni. Sa raica qo sa rawa tu qo na ika. Sa vaka vei au na gauna qo sa na via qilaiso sara tu ga na buka keitou a waqaca mai ya. Right. Au sa kauti kina taumada me tou lai kana. Sa donu vinaka. Ni raica sa kuvu toka na vanua keitou tatavu tiko kina. Sa i koya qo e vica na ika keitou sa rawata mai me na mai tavu mada. Keitou sa gole sara ni qo me lai tavu mada e sa na ika. Na veiwekani, na kena masima sa toka qori. Ko na wailama keitou a lesu mai kina qo, waitui. A kena masima tiko qori. Sa buta vinaka tu qori na ika tavu. Ni oti qo sa na qai biu sara na beseni. Sa vakarautaki tiko qori na kena moli vata na kena rokete. Me na qai tovolei yani vei kemuni na ikanakana ni ika tavu ena yanuyanu qo o Namuka, yanuyanu vagalala. Sa vakarau tu na ikanakana. Ia ni se bera ni keitou na tovolea, au na sureti Ouch me na sevutaka na veika sa vakarau tu. E se bera yani dua mada na noda masu. Da masu mada. Turaga, vinaka vakalevu nomuni loloma, vinaka vakalevu nomuni kaukauwa, solisoli sa tu matai keimami. Vakalougatataka, vakalougatataka na vuvale tiko rawa kei na veiwekani sa mai bucini ena siga nikua. Me neimami vata na nomuni loloma, vakalougatataki keimami Jisu ni vakabula dina duadua. Emeni. Na veiwekani, au sa na tovolea e dua na tiki ni ika qo. Me sa na mai tekivutaki kina. Sa na kemuni qo, na kemuni qo. Na kabua lavo, kabua lavo. Na yacana vavalagi horse pipe. Horse pipe. Sa na tovolea qo, raica qo e tavu toka ga i keri. Dua tani. Dua, dua. Dua tani o koqo. E, na gaga. Noka. Turaga kei na marama, totoka vakaoti qai vata na waitui, na moli, na rakete. Sa tekivu qo me keitou vakasigalevu. E cava na gauna da na veirogoci domo tale kina, vinaka vakalevu Pacific Island Food Revolution. E cava qo mo tovolea na tavia kavina. Ni moce, ni kalougata. Na agilosi bula, vata na tatidivi ni vovulavula. Voleka sara ga meu domo dali, nomu daimani. Voleka sara ga meu domo dali, nomu daimani. Voleka sara ga meu domo dali, nomu daimani.